Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte annemden gizli slime yapacağım. Arkadaşlar orada gizli slime, şurada gizli slime, kabinde gizli slime derken artık gerçekten annemden gizli slime'larımı aksatmışım. Bu nedenle hem yorumlarınız doğrultusunda hem de uzun süredir aksattığım doğrultusunda bu videoda sizlerle birlikte annemden gizli slime yapacağım. Annem şu an kitap okuyor, abim de ders çalışıyor. Diğerleri de orada burada teknolojide takılıyorlar. Ben de bu olaydan fırsat tanıdım. Bu videoda annemden gizli slime yapıyorum. Dilerseniz hemen çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir slime videosu olacak. Evet, ilk olarak kasemin içine tutkalımı boşaltmakla başlıyorum. Arkadaşlar şu an gerçekten çok korkuyorum. Ya bir şey olur da odama girerler diye. Çekim odama. Evet arkadaşlar, tutkalımı dökmekle başladım bir de. Şöyle güzel güzel bol tutkallı, bol tıraş köpüklü, pofuduk bir slime olsun. Ses gelirse çok özür dilerim. Sonuçta gizli yapıyoruz. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Tıraş köpüğü de gelecek, taşabilir kasemizden. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle şöyle bir tutkalımız. Her zamanki tutkalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine bir miktar pudra ilave edeceğim. Bakalım nasıl bir kıvam verecek. Ay çok heyecanlıyım. Umarım hiç kötü bir şey olmaz. Muhteşem bir slime videosuyla karşınızda olurum yine. Evet, tutkalımı ve pudramı karıştırmaya başladım. Çok oldu, eyvah. Neyse, tıraş köpüğü de gelecek, o zaman dağılır herhalde. Neyse, biz bir karıştırıyoruz. Bu renk şahane. Tıraş köpüğü. Eyvah arkadaşlar, yine tıraş köpüğü sorunu yaşıyorum. Her yer berbat oldu. Eyvah ya, yine azıcık kalmış dibinde. Ziyan etmeyeyim diye halim. Neyse, böyle devam edelim artık. Şöyle tıraş köpüğümü karıştırıyorum. Uf, kıvamı da su gibi. Hay Allah, inşallah hiçbir şekilde slime'ımın kıvamını, dokusunu bozmaz. Başka koyacağım bir şey yok. Ya da bir saniye arkadaşlar. Önümde bir sıvı sabun gördüm. Şöyle. Önceden kullandığım bir sıvı sabun. Beni ilk videolarımdan... Olamaz. Ben her yere batırıyorum ya. Bugün çok acemiyiz slime yapımında. Neyse, dediğim gibi beni ilk videolarımdan tanıyanlar bilirler bu sıvı sabunu. Ben artık gerçekten kendimden korkmaya başladım. Hiçbir şey eklemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi Perwoll sıvı çamaşır deterjanı geliyor. Haydi, umarım anneme yakalanmam. Ablam çağırmaz, bir şey olmaz umarım. Şöyle bir deneyelim. Oluyor mu? Oh, oluyor, yaşasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir slime'ım oldu. Çıtırdayan, çıtırdayan. Ben bayıldım bu tarife. Gizli yapınca daha da güzel oluyormuş. Bugün biraz sakardım ve acımıydım ama bu slime'a bence gayet de değdi. Harika, böyle tereyağı gibi. Minik olduğuna bakmayın, oynaması aşırı eğlenceli. Rengi zaten yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar bugünkü slime videomuzun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İstek videolarınızı yorumlarda bekliyorum. Yine sizler için çok büyük bir riske atıldım. Umarım bu riske atılmanın karşılığında bayağı bir bu videoma like gelir. Hepinizin like'larını bekliyorum. Beni kırmak istemiyorsanız, beni çok seviyorsanız haydi bir like atın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızı yorumlarda belirtin. Ve beni Müzikali, Instagram, Facebook gibi kendi sosyal medya hesaplarınızdan takip edin. Paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.